Shiga hpe hkam madat nga ai, Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga, 2023, March 23 ya shani sawk dam da lu ai shiga ni hpe, ngai shi Sumpraw Esther kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba, masat 12 dap dung ginra, Shwegu ginwang, Ahtawt Twin Wa ngu ai shara kaw, March 23 ya jahpawt hkying 8 manit 30 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap Hkamaya 602, Hkalaya 777 pawng hpawm n-gun 130 jan hpung ni gaw, Shwegu kaw nna wuhpung masum garan nna, hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm ai kaw KIA hte KPDF pawng hpawm hpung ni, hkap shingla gasat ai kaw gasat poi byin wa ai re lam shawng lam shiga kaw na chye lu ai. KIA masat 8 dap ba ginra, Namma Bum mayan kaw mung, March 23 ya shana de, hkying 3 manit 30 aten daram kaw nna, Myitkyina kawn rawt lung wa ai Myen hpyen gumshem dap jet nbungli lahkawng kawn, nbungli bawm wa jahkrat, gap gasat ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Sagai Jarik Indaw ginra mayan hkan mung, ndai laman gasat poi dingyang byin nga ai lam nga ai hta, March 22 ya shani mung, Indaw kaw nna sa wa ai Myen hpyen gumshem dap mawdaw lahkawng hpe KPDF hpyen hpung ni kata kaw nna bawm hkap kapaw gasat ai lam nga sai re. Dai gasat gala hta Myen hpyen gumshem dap maga na, hkra hkala si sum ai lam nga ai majaw, mare kata shang nna, mung masha dum nta masum wan nat jahten kau da ya ai lam ni mung nga ai re hpe na chye lu ai. Jeyang hpyen yen dabang lawk 6 hta hpaw da ai ndup ta hpaji hpe myit lawm ai ni yawng sa du sharin hkam la mai ai lam, ndup hpaji sharin ya nga ai Sara Ndau Yaw Htung tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn ndup ta hpaji sharin nga ai ya yaw shada lam gaw, tinang a buga de bai wa nga ai aten hta rai timung, kanbau bungli langai byin tai wa hkra ngu myit mada let, sharin ya nga ai re nga nna Sara Ndau Yaw Htung ya na zawn tsun ai. Ndup hte seng ai gaw, lawm lawng anhte Jinghpaw amyu sha ni kaji kaba nga laili laika n chye ni kaw na hkawt le ye, tinang e nta de, buga de du wa ai hkying ten hta e timung e, tinang e kanbau bungli langai mi byin tai wa hkra ngu na, yaw shadawng shada dan ta e bungli gaw rai nga ai. Jeyang hpyen yen dabang hta ndup hpaji sharin ai lam hpe, 2022, May shata praw 9 ya shani kaw nna, hpaw hpang wa ai re, num daw langai lang hta gaw, shata masum ram sharin ya sai rai nna, ndai lang bai sharin sa wa na gaw, num daw masum lang re hpe mung matut tsun ai re. Ndup ta hpaji hte seng nna, ra kaji ra kaba hpe karum jaw ai ni gaw, ginjaw hpyen yen lakawn lanawng rung kawn, madung karum jaw nga ai re hpe mung chye lu ai. Num daw masum lang hpaw sharin sa wa na ndup ta hpaji hta, myit lawm ai ramma kaji kaba kadai rai timung, sa du sharin hkam la mai ai lam mung chye lu ai. Kasu mare hta bai wa nga ai hpyen yen mung masha ni lu hka hte shat shadu sha na hka mayak ni nga ai lam, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta lu hka hte seng nna mayak gaw lawk hte lawk garan da ai kaw hka htung tsan ai majaw, lu hka hte shat shadu sha na hka ni tsawmra tsan ai kaw nna sa ja la ra ai re nga nna mare na lit nga ai salang, Lamung Mung San Awng ya na zawn tsun ai. Lu hka hte seng na mayak gaw, anhte ndai lahta kahtawng zawn zawn re hkan de gaw, anhte lawu daw lahta daw, ka-ang daw ngu na anhte shamying da i, lawk masum, lawk mali nga ai ga rai nga, lawk mali, lawk manga ram gaw nga ai ga rai nga, rai yang gaw, lawk langai hte langai gaw ndai hka htung wa i, nta langai hte langai gaw, ndai grai tsan ai shara gaw ndai hku nga ai yang gaw, hka htung tsan ai na ni gaw hka sa ja, ndai lu hka, shat shadu sha hka byin naw tsawmra tsan ai kaw na sa ja la ra i, ding re. Mare kata mung masha ni hka ja lang shara tsan, ginhtawng ta hta hka hkyet ai lam ni, nbung a majaw, hka htung kata maza shang nna, lu hka n sawm ai mayak ni nga ai re hpe mung chye lu ai. Katsu mare hta 2019 ning kaw na, Japan karum ai gumhpraw hte nta gaw gap ai htinggaw 54 shawng, yi sun hkauna galaw sha let nga nna, 2023 ning March ta 18 ya shani hta gaw, hpyen yen shagu na mung masha ni akyu hpyi la let, mare kata htinggaw yawng 160 jan daram hte, mare masha yawng 500 jan daram wa nga sai re hpe mung chye lu ai.